Ocellus. No es un brain rot, es un alienígena encontrado en mi nevera con un pulpo y un ojo. A cortar. Retorcemos su cabeza y a cocinar para que se ponga blandito. Ojos, muchos ojos, para una visión omnidireccional. Quitamos la mugre, pegamos el gran ojo. Trypanoincha ocellus. Cogemos masilla y mezclamos. Trypanoincha ocellus, el ojo. Le damos sus texturas. Parásito extraterrestre altamente inteligente. Sustituye el ojo de sus víctimas. Conecta con el nervio óptico. Plastilina. Y toma el control del sistema nervioso del huésped. Pintura base. ¡Oh, no! Toallitas de popó. Y pintamos los tentáculos de negro. Trypanoincha ocellus. Y dame colores, dame colores. Morado para sus tentáculos. Aclaramos tentáculos. Y pintamos sus ventosas. Especie 64. Trypanoincha ocellus. El ojo, lana de oveja roja y enrojecimiento ocular brutal. Trypanoincha ocellus. El ojo de Alien Ea. No es un brain, pero ya quisiera.